¿Se escucha? A ver. Esos padres con pulmones. Muy bien. Ahí estamos reconciliando con el sonido. Muy bien, ¿eh? Y ahora cuando cuento 4 viene el corte antena. Que acá estos 3 que estamos acá se los vamos a mostrar. Miren. 1, 2, 3, corte antena. Pum, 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 pum. Jack, antenas. Esa. Y acá viene el momento donde los papás también hacen el corte antena y no encuentran ningún doble sentido. A ver el corte antenas, todo el mundo. El que no lo hace, por algo será. Ahí va, aunque sea una antenita, todo el mundo tiene. Eso. Muy bien, otra vez el corte antenas. 1, 2, 3, empieza acá, miren. Pum, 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 pum. Jack, antenas. Padres, otra vez, dale, loco, las antenas. Ahí va. Muy bien, y ahora el siguiente ritmo es más brasilero para entrar en calor. Es una cosa que dice tucutucutum, pra você, tucutucutum, pra você, tucutucutum, pra você, tucutucutum. ¿Cómo dice? Todo el mundo que sabe portugués y que no lo sabe portuñol. Eso. Isso. Oh, no sé. Tucutucutum. Eu gosto de cantar. Bate tambor. Bate tambor. Pum, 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 pum. Pra você. Bate tambor. Pum, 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 pum. Pra você. Pum, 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 pum. Bate tambor. Muy bien, muy bien. Brasil hasta ahí. Y ahora, porque nos tenemos que concentrar en un suceso importante que va a pasar mañana, que vamos a hacer por lo menos un gol. Y lo vamos a cantar y a festejar así. ¿Saben qué pasa mañana? La final de la final de la final, esto del fútbol. Bueno, al final, como hay que aceptarlo, todos vamos a saber festejar con un ritmo re piola que dice ¡Gol! ¡Gol! ¡Argentina! ¡Gol! ¡Gol! Che, loco, pará, póngale onda, no va a ganar nada, viejo. Lo que pasa es que yo soy uruguayo, ¿sabes? Y bueno, se está descalificado. Pero soy... A ver, el gol, todo el mundo fuerte, ¿eh? 1, 2, 3, va. Gol, gol, Argentina, gol, gol, Argentina, gol, gol, Argentina, dale. Argentina, eso, gol, gol, Argentina. Y ahora cuando cuento 4, gritamos el gol. Argentina, atención, 1, 2, un gol bien largo. ¡Gol! Vámonos de atrás, vámonos de atrás, vámonos de atrás. Avalancha, avalancha. Eso. Muy bien, muy bien, muy bien. Y termina así, con el ritmo que salimos campeones y nos vamos a la discoteca y empieza. Punchi, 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 punchi. Hay una base que hace así, todos hacemos palmas. Podemos hacer así con el dedito. Y cuando cuento 4, hacemos este ritmo que todos colaboran y hacemos. Nosotros hacemos ritmo y todos atrás nos gritan hey. Miren. Pom, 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 hey. Pom, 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 hey. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom. Esa. Hey. Pom, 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 pom. Hey. Pom, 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 pom. Este público está preparado. Le vamos a dar los palos y vamos a repasar y vamos a hacer la orquesta re bien. Los felicito. Un aplauso para los chicos que están tocando.